Panggung apa pada ojek renyana. Nih siapa ini yang merap rumah gua nih setan? Segala rumah jago lah pepuhunan mulu. Gua depak ini siapa? Ilok rumah jago puhunan semua. Ah, si Paul. Gua bilangin ada bos Andre suruh bacok tuh anak usia. Ada bos Andre itu? Ada. Tuh di samping kanan. Paul lagi sasar. Gua sekarang mah malam ini jadi jago, Dik. Maklum. Selama sekarang punya bini dua kuliah semua. Kuliah bini gua mah. Iya. Yang satu sekolahnya Selasa. Kedua. Yang satu hari Kamis. Kamis. Asal gua tanya mau kemana nong? Kuliah, Pak. Kuliah. Baca apa nong? Aku berjanji. Habis bayaran gua sial. Udah pinter-pinter gituan sekarang. Iya. Mat Tendot yang tersebut pimpin anak buah 333. Banyak. Banyak. Yang 330 mati kena Covid. Tinggal 3. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum tubuh pandai kawan, rakin badan bir pendapat selalu yang. Lagi orang gila dia aja. Ganti tuh itu. Rusak. Tapi kamu tapi gue yang kagak sakit. Jangankan manusia, Udah jangan tarik-tarik aja. Gitu aja udah. Lu jago tolol, batu es Jakarta dikepel jadi air. Coba tuh kali lu kepel, tolol. Oh, gua ribut. Ya ribut. Hei. Sama PA berdua. Iya. Buset. Kata gua kencingin jauhan ke. Ini mah lebih paham. Begini aja. Gimana? Ini kan rumahnya. Iya. Lu ketok pintunya. Gua ketok. Lu ketok orangnya keluar. Ribut. Udah jangan tanya lagi. Kalau lu kalah tenang. Hei. Si Bundar, jago. Aku tayang mata lu, gua sama gedor, bang, baru nyampe. Jadi gua ribut. Apa? Menang lu. Kalah. Lu kalah. Wajar. Lu kalah. Lu. Bengek panjang lu mampus-mampus, Pe. Sial lu. Bang. Siapa lu? Thank Berantem belum kelar. Loh, takut amat lo. Gua jadi banting, gua kagak apa-apa. Gua nggak apa-apa. Jatuh satu jatuh semua dong. Set, dia mau baru lagi satu. Setrek aja dia mah apa-apa, dia mau apa-apa.